que la verdad no sabía, era nuevo y estamos aquí en 99 noches con, con, con ella y estamos jugando y según yo puedo hacer videos aquí. O sea, yo solo hago videos desde sábado y domingo. O sea, el sábado, tal vez el viernes, una que otra vez, ¿verdad? Pero casi siempre van a ser los sábados y domingos los que voy a hacer video. ¡Videos! Ahorita voy a la fogata a cocinar mi comida. Luego vamos a ver si podemos ir por el niño. Ese niño sí que está muy travieso. Vamos a talar más árboles para la fogata. Me voy a mutear porque, pues, a mí me gusta jugar más así. Bueno, ¿sabes qué? No, quiero que hablar. Bueno, que la verdad ustedes ya saben que solo... O sea, yo estoy hablando conmigo mismo. Ay, no hay problema. ¿Qué voy a jugar? En este capítulo solo voy a jugar hasta encontrar el primer niño y al siguiente voy a ir por el segundo. Obviamente va a ser con otras personas porque para este video lo subo. Luego, mañana voy a hacer de la parte 2 de 99 noches. Y pues ya estaría ahí checando todo. Sí. Bueno, voy a mutearme para poder concentrarme. Así que pues, bye. Oh no, la noche se acerca. ¿Sabes qué? Mejor me dejé esto, que me puedan escuchar porque, ¿por qué no? Se excede. Ay, ¿por qué lo dije? Nadie lo usa. Y Pepi, uno. Vamos a la base. Base. Ay, se me trabó. Vamos a la fogata, vamos a la fogata. Ay, no. Ay, por si no lo saben, este juego me da miedo. Sí. Guau, chaval, no, pues guau. Creo que con los abanicos nos vamos a ir directito por la niña. ¿Quieres secar en el sol? No lo sé. El cielo está en llamas. ¡Uy! ¿Qué? What the hell? ¿Han caído meteoritos? Esta nueva actualización que nunca me había dado cuenta. La verdad está chida. Está 6-7. Ay, que no puedo decir 6-7. Y no digo eso. Y aquí esperando. No me digan que... ¿Esto qué es? Voy a ver el mapa. Dice que está como... de comida. Sé que tengo. Y casi. Uf. Ok. Ya. Sí. No.
Sí, sí. Ah, no. Tu, tururu, tu. Pum, pum. Uf, ok. Ahora, ¿no? Esta cosa está por ahí y serán los meteoritos. ¡Hala! Ahí se me lió esto. ¡Uy! No, no, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? No, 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 no. Ayuda, ayuda. No, no puedo abrir, no puedo abrir. No, no lo puedo creer. No lo puedo creer. Creo que me está desmoviendo. A ver si me puedo. No, no, chicos, bueno, aquí tendré que parar el video. Ahora sí, se los juro que en el próximo video, que va a ser mañana, ya me lo voy a defraudar. Ya voy a hacer lo mejor. Y pues, bueno, aquí estoy muerto. Y pipí bien solito. Mamá, mamá, mamá. Bueno, aquí me quedo y pues hasta la próxima.